azovuga ngo yaciye mu bugaragwa aho atagira amazi atagira ibyo afungura kubera ari ku gihugu cy'umusenyi. Oya, ubugaragwa n'ibi byose tubamo, n'ibijya twaciyemo, zirya njyane twaciyemo, zirya njyane twamamo isi yose, burya n'ubwo bugaragwa turiko turavuga uno munsi, kuko Burundi bwacu burafise amazi akwiye, amazi meza. Irebe FM, iradiyo yacu, Irebe FM, umunezero wacu, Irebe FM, Irebe FM, megahertz 91.4. Shaka rero ntitubigire umugenzo, twame tuzi yuko buri koraniro, buri gikorane hariho intumbero Imana idufise ko imigambi myiza yo guhindura imitima yacu, guhindura ijuru rituzemo muri twebwe nyene, guhindura igihugu cacu kugira ngo kizobone ijuru, na cyane cyane duciye ku bikorwa byiza dukorera ngaha kuri nusi, kuko nta bikorwa byiza tuzoja gukorera mu ijuru hazoba araho kuruhukira ubutagisubira kuruha. Mu ijuru ni hantu ubugaragwa bwose twaciyemo tutazosubira kubucamo, nicyo gituma dutegerezwa kubitegurira ngaha ku isi. Nagira ngo rero tuyage twisunze kandi runo rufatiro, jewe ndatera intambwe gatoya kuri Yeremiya igice ca 29 umurongo wa 11 gushika 13, havuga ko kuko nzi ivyiyumviro ndabiyumvira ko nije uhoraho ndabivuze, ko ari ivyiyumviro vy'amahoro atari ivy'ivyago, kugira ngo ndabahe ivyizigiro byo mu iherezo ryanyu. Kandi muzonyambaza, muzoza munsenge, nanje nzobumva, muzondondera kandi muzombona nimwandondeza umutima wanyu wose. Yesu ashimwe, haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ntawe Imana izokwirukana inyuma, ni twebwe dutegeza kuyirondera, kandi iradusezeraniye ko tuzoyirondera kandi tuzoyibona. Sikera duhera uno munsi nyene. Ndazi yuko hatabuze umaze umwaka tuko turasozera yihebuye kubera ubugaragwa yaciyemo, aharangurira imirimo mu kibano, mu miryango, eka mbere akumva acitse intege kubera mbere n'ivyari yiteze atabirose. Hariho warimye ugasanga umurima ntiyimbuye ivyari yiteze. Hariho wari yipanze ati nawe ikibanza c'ubushikiranganji kimpabwe, agaca asanga ico kibanza Imana siwe yagiteguriye. Hariho wari yipanze kazoba umushingamateka, ugasanga ico kibanza Imana ikirema umuntu, ikirema isi n'ijuru ntirakimwandikiye, ariko haracari ivyizigiro. Sije ncurubanza, hariho ijuru ricurubanza. Tugume turemye, igihe c'Imana kigeze, ivyo wari witeze mu mwaka uheze uzobironka, nimba Imana yarabikwandikiye ikabigusezeranira. Iri jambo ry'Imana nyene turyakire, turishire ku muzirikanyi, rize rituyobore kuva uno munsi gushika no mu mpera z'uno mwaka. Iri jambo ry'umwizero turigire icivugo kidasanzwe, umwe wese agishire ku mutima wiwe, yumve yuko Imana idufiseko umugambi w'amahoro, yumve yuko Imana itadufiseko umugambi w'ivyago, kuko Imana iradukunda, yanka ivyaha dukora. Imana yaturemesheje ko idufitiye imigambi myiza y'amahoro y'ivyizigiro muri kazoza, haba kuri wowe ubwawe, ku
muryango wawe, eka mbere kuri twebwe twese no ku gihugu cyacu cy'u Burundi. Imana yaduhaye ijambo rizotujabutsa, rikatujabutsa rikaturenganya bwa bugaragwa umuntu abamwo, kuko turi kuri ino si yumye, isi ifise ibiruhisha umuntu uwo ari we wese. Nta murundi azovuga ngo yaciye mu bugaragwa aho atagira amazi, atagira ibyo afungura kubera ari ku gihugu cy'umusenyi. Oya, ubugaragwa n'ibi byose tubamwo, n'ibijya twaciyemo, zirya njyane twaciyemo, zirya njyane twamamo isi yose, burya n'ubwo bugaragwa turiko turavuga uno munsi, kuko Burundi bwacu burafise amazi akwiye, amazi meza. Nico gituma rero izi nyigisho ziza kutwibutsa no kudufasha, kuko nasanze kamere y'umuntu haraho shetani mutera za kwibagira. Umuntu akibagira ubugaragwa yabayemo, akibagira ubwabamwo, akamabona ko byose bitunganye. Ariko duhamagariwe kwama tuvomerera imitima yacu, kwama tuvomerera ubugingo bwacu kugira ngo ntibugaduke. Cyo gituma umuntu yagize kwihebura, yagize ubugaragwa mu mwaka urenganye, Imana iraturemesheje nitureme wabujabutse. Iri jambo ryo gusura mu byagezwe igice c'8 ku murongo w'indwi gushaka kuri 10, ayo majambo Mose yariko arabwira ihanga ry'Abisirayeli igihe bagira basohoke ubugaragwa, maze ngo binjire mu gihugu c'isezerano kirimo ibyiza byose Imana yabasezeraniye. Ababwira igihugu kirimo klima nziza, amazi meza akwiye, kimeramo byose, ibiterwa by'ubwoko bwose, ivyamwa by'ubwoko bwose, ikacuzuyemo n'ubutare bw'ubwoko bwose. Iri jambo no munsi ntiko rihabwa ihanga ry'Abisirayeli, ntiko ribwirwa twebwe Abarundi. Iki gihugu ntitwawoja kuvuga ko ari ic'Isirayeli, uno munsi tuba tuvuga Uburundi. Imana ntacyo itaduhaye mu gihugu cyacu cy'u Burundi, kirimo akayaga keza, kirimo amazi meza, kirimo ibiterwa by'ubwoko bwose, ndetse kirimo n'ubutare. Ubu rero nahacu guheza uno mwaka dutangura uwundi twifatiye ingingo ibereye, ngene tugiye kubungabunga ivyo vyiza Imana yaduhaye mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Iri jambo ry'Imana novuga ngo ribwirwa jewe no banikunze, ribwirwa mwebwe, ribwirwa twebwe, ribwirwa jewe. Kanihereze ko sinkunda kwitwa ego. Oya, ribwirwa twebwe twese mu majambo make. Nagira tuze kuva ngaha uno munsi twifatiye ingingo ibereye y'ingene tugiye kwakirana ugweze no gukurikiza ibi bisomwa bimwe amajambo meza, amajambo aremesha, amajambo aruhura imitima yacu. Ibintu bibiri nyamukuru twokuramwo kugira ngo bizodufashe no kwirimbura. Duhereye ku cigwa c'urwo rugendo rw'Abisirayeli, rutwigisha intambuko zibiri nyamukuru mu bugingo bwacu ndetse no mu gihugu cyacu. Harimo gukomeza ivyizigiro mu bihe vy'umuruho w'ubugaragwa. Ca mbere hariho no kumenya uko ukwiye kuba mu mugisha w'igihugu c'isezerano. Ica mbere nkuko mpaje kubivuga, yabisubiremo nka wa wundi, hari gukomeza ivyizigiro mu bihe vy'umuruho w'ubugaragwa, hamwe no kumenya uko ukwiye kuba umugisha w'igihugu c'isezerano. Hari ibihe tubamwo vy'ubugaragwa bikatugora ingene tubibamwo,
n'ingene tugira ivyizigiro. Je mpora numva abantu benshi nk'iyo bagwaje umwana canke bagwaye ngo nimudusengere canke ndondera abasengera, banza wewe nyene ubwawe wisengere, ubanze wewe usengere umuryango wawe, hanyuma umaze kwisengera urondera gufasha mugabo nawe wateye intambwe. Rero Imana yacu iradukunda. Reka twiyumvire ku majambo araho y'umwanditsi w'umunyamerika. Ejo narabibwiye abana niba ko vyo vyatahuye urwaruka rw'indongozi rwari ruhari, kandi ngaha anye muca mubitahura mwebwe, duce tubishira muri sosiyete yacu y'Uburundi. Umwanditsi yavuze ati, Nduge Twamugina, ibihe bigoye bivyara abantu b'inkomezi, abo bantu b'inkomezi bakavyara ibihe vyiza, ivyo bihe vyiza bica bivyara abantu b'imburakimazi, abo bantu b'imburakimazi bagaca bavyara ibihe bigoye. Ni umuzingi uzunguruka. Sinzi ko nobasubiriramo, ariko barandika sinzi ko nanyarukije. Nduge Twamugina kuba sije nabivuze. Ibihe bigoye bivyara abantu b'inkomezi, abantu b'inkomezi bavyara ibihe vyiza, ivyo bihe vyiza bica bivyara abantu b'imburakimazi, abantu b'imburakimazi bagaca bavyara ibihe bigoye. Nduge Twamugina. Tugerageze rero kubitahura twisunze sosiyete yacu y'Uburundi. Rero mu gukomeza ivyizigiro mu bihe vy'umuruho vy'ubugaragwa, twese dusubije amaso inyuma, ngaha hari intahe nyinshi cane umwe wese yoshinga ubuzima bwiwe yaciyemwo canke ubwabayemwo. Umwe wese arafise ubugaragwa yaciyemwo, hamwe twese twoshinga intahe, hariho cavuga ati kumbe jewe ndivugisha, nta bugaragwa bukomeye naciyemwo, ariko umwe wese afise umutwaro wiwe. Hari umuntu yavuze ati yariko arigisha, umwe wese afise umusaraba wiwe. Waba ufise igiti kiremurutse kiremereye, umwe wese arafise ingene uwo musaraba umuremereye. Uwo musaraba rero ni ubugaragwa. Nibwo bugaragwa turiko turavuga. Igihugu cacu murazi ubugaragwa caciyemwo ibihe bibi cane, kuko abari ngaha anye twese turakuze, umwe wese arazi kahise k'igihugu cacu. Ni vya bihe aho Umurundi yashobora kurara avuga ati ntibuca, bwaca n'akavuga ati ntibwira, yafata urugendo amaze gushika akavuga ati sinzi ko asubira inyuma. Ibihe vy'ubugaragwa Burundi bwaciyemwo ni vyinshi, aho umunyeshuri ashobora kwiga akamenya ugasanga yize imyaka 10 ntiyunguruzwe, agatahira ingabirano Imana itamwandikiye, ugasanga ahungurujwe umuntu kuri rya zina ryiwe. Ubwo ni ubugaragwa, kuko ubugaragwa buraruhisha imitima y'abantu. Ibihe twaciyemwo aho hambere hahise, aho hari ka mwana wa mama mpinga yanje, umwana w'umwirimizi akitwa ngo umwana wa Rukoti, hakaba abana bo mu giti. Ubu ntavyo ncumva, abari ngaha muravyibuka ko ico gihe atanu kuvugiye atanaho wigeza. Ariko ubu turi mu gihe twajabutse ubugaragwa. Ndabisubiyemo, aho warara uvuga uti
iyo ndiko ndaje sishika. Ndakunda abaririmbyi bavuga ati ewe Burundi uragasimba imanga. Twarasinze imanga kuko ubunye umuntu afata urugendo naho mwijoro agashika kandi umutima utekanye. Ubwo bugarwa twaraburenganye kubera ko hari abantu b'inkomezi bahanganye n'ibihe bibi. Nico twita resilience canke gukomera ukigwanako mu gihe bitameze neza. Nico gihe Imana ihaguruka ikakugwanira ikaguha ivyizigiro vya kazoza, kuko kazoza kawe ntubukazi, ariko Imana nitegura imbere yawe heza. Ndakunda kuvuga yuko usamaye ugata intumbero rimwe gusa ngo nuko hari ivyo ubuze, nta bindi vyizigiro vya kazoza. Ubuzima bwiza muwamunyuranye, nutaye ivyizigiro muwamunyuranye n'ubuzima bwiza. Nico gituma ndakunda indirimbo iraho umuririmbyi yaririmbye ko yama yizigira Yesu gusa. Dusomye muri Yakobo igice ca mbere ku murongo wa 12 havuga hati ngo hahirwa umuntu yihanganira ibimugerageza, kuko niyamara kurama azohabwa igitsibo c'ubugingo, ico Imana yasezeraniye abayikunda. Hahirwa umuntu yihanganira ibimugerageza, kuko niyamara kurama azohabwa igitsibo c'ubugingo, ico Imana yasezeraniye abayikunda. Haleluya, Yesu ashimwe. Nitwihangana tukihanganira ibitugerageza, tukihanganira ubugaragwa bwa misi yose bwo kuri ino si y'umuruho, tuzoronka igitsibo c'ubugingo. Abisirayeli baraciye mu bugaragwa, ariko Imana irabaremesha iti mbafitiye imigambi y'amahoro y'ivyizigiro vya kazoza, nimugumye umutima. Ndongozi muri ngaha, bene ivyubahiro mwese muri ngaha, vy'ukuri umunsi ntihasa nejo hahise. Aha ndazi ko atanu umwe yobideha. Murazi yuko na Yesu bwiwe yamaze imisi 40 ariko arageragerezwa, hariya nyene ageragezwa na Shetani, ariko yaravyihanganiye. Yarihanganye kandi yari umwana w'Imana, ariko yaravyemeye kugira ngo atwigishe kwihangana. Naho Shetani yagumaza amugwanya, amugerageza muri bina biriya, none umwana w'Imana yarageragejwe abantu b'Imana. Twenge twakageragezwa gute? Yesu yarageragejwe, arihangana, arashika nahapfa. Ikitunezera nuko kugeragezwa kwiwe kwavuye mu intsinzi ya twese. Yaradupfiriye, Yesu ashimwe. Yaratwitangiye kubera kwihangana kwiwe, ariko twebwe nta muntu ushaka kwemera gupfira uwundi. Ariko akageragezo kaje tutangura kwihebura, tutangura kwidodomba, tutangura kuvuga ya muhe biracitse karabaye. Cha wiyumvira usubiza inyuma ubwenge. Imisi 40 nayo hamwe yo gushikira umwana w'umuntu yoshika kiri muzima, ariko ibigeragezo ntibizobura gushika kuko turacari kuri nosi. Rero uno munsi turashaka kwibaza uruhara rw'umwe wese kugira tuzoshike kumbona kazoza y'igihugu cacu c'u Burundi. Wa mwanditsi duhejeje kuvuga yavuze ko ibihe vyiza birema abantu b'imburakimazi. Bisigura ko ibihe vyiza hari abaca basamara bakicara bakanywa wa muvinyu Apotre yahejeje kutubwira, no gufungura agafungura,
abahinga bavuga ko umuvinyu utukura ujana n'inyama itukura, bagaca bavuga bati twarashitse, bagaca baranje bati twarashitse. Aho rero ibintu kuvuga yuko vya bihe vyiza bica bivyara imburakimazi, ugaca widibamira ukaguma wibaza ko bizokoma vyuzuye, ukumva yuko vyose ubifise atangorane, ariko duhamagariwe iki? Kwikebuka tugakora kugira ngo tubandanye dutegura kazoza keza. Ubu twamaze kwinjira mu bihe vy'amahoro vyorohereza umwe wese gukora. Ubu turi mu gihe uwukoze wese ashobora gutera imbere hatitaweho iyaturuka, umugambwe, igitsina canke ndetse n'idini arimwo. Ubu ni igihe kimwe twita egalite de chance. Ndibaza mwebwe muravyumva cyane kubera harimwo abari mu rwego nshingwabikorwa leta y'u Burundi, harimo n'abafata ingingo batandukanye ngaha, naho muca muravyumva cyane konsumva kubera ingingo zimwe zimwe nimwe muzifata. Abisirayeli nkuko twariko turabivuga, bageze neza aho basohoka ubugaragwa ngo binjire muri ca gihugu c'isezerano. Mose acafata akanya ko kubategura, ababwira ko ico gihugu kirimwo vyose, ariko bakwiye kuzovyifatamwo neza, bakama bashimira Imana. Reka twibaze, mbega iyi Kanani mwumva Mose yavuga, ibi vyamwa bashika bavyandura batabiteye? Izi ngano zo bashika bazigesa izo batabivye vyari vyimeza? Ubu butare bashika bandura ku nzira aho bwandagaye? Ubu bwobwo murazi ko kugira ubushikire n'intoki ziratoboka, ntupfa gutoragura n'ugukora. Mugani wawe ndetse nuguturavaya n'intuguta zikabira, nugukora n'intuguta ikabira. Igihugu nk'iki Mose yariko aravuga kirimo vyose mu mvugo y'ibijanye n'iterambere, nico bita unitaire d'opportunité. N'ahantu hari ibikwiye vyose vyo gufasha gushika ku ndoto zawe hamwe utanjanje. Igituma Mose yafashe aka kanya ko kubategura mbere kwinjira muri ico gihugu, ni kubera ko iyo habaye koroherwa haca haba kwibagira, umuntu akibagira yavuye, akibagira vyavuye, akibagira uwariwe, akibagira n'uwo yabaye. Ushobora no kwibagira Imana yahagushize, canke ukibagira, hari n'abibagira n'abavyeyi babibarutse mbere n'abavukana. Je nkunze kubibona, mwebwe abakire muzorabe kandi muze kwiyumvira abafise abavukana batahejeje amashuri n'abafise abavukana bahejeje amashuri, mukunda gukurira impuzu bande? Mukunda gufasha cyane bande? Abapeyizani bahera gatumba muvukana umengo murabibagira. Umwe wese aje kwiyumvira mu mutima wiwe abo mukunda kwibuka cyane, abakire muvukana n'abatari, n'abatwa ko bafise ubuzima bayabaye. Ni naho niyo ubajije n'umuntu ava mu micungaro ya dufate nk'umuntu ukamubaza mbega uvahe, cyangwa ati mva hari iruhande ya ombudsman, cyangwa mva hari ako banepfa. Ubu benshi bava hari ako banepfa bari mubizi. Ubenshi ni bavyara ba premier dame, abandi n'abanepfa, abandi n'abaniyesi. Asha uva mu Rutegamaho canke mu Giheta, uri mushiki wa nepfa. Ibyo hari benshi babikoresha, ikibabaje nuko batabikoresha mu gukora ibyiza, bashaka guhohotera abantu.
no munsi rero twitwararikane mwese azaremanga icari tureke kwibagira iyo tuva cyo kwitirira oye ngo je ngo mva hera kwa bapani umusozi ubuhe hariya ka vice president kubera iki bashaka kwibagira aho bavuka kugira bahuma amaso abantu. Twibuke ibihe twaciyemo, twibuke ibihe igihugu caciyemo, twibuke aho tugeze, twibuke naho dushaka kugishikana. Harago umuntu atibuka iyo yavuye. Kwibuka iyo wavuye bikwereka iyo uteruja. None igihugu cyacu cy'u Burundi ntituwama twaribye tuti warapfunywe ntiwapfuye. Yesu ashimwe. Warapfunywe ntiwapfuye. Igihugu cy'u Burundi kiriho kandi ni kizima. Ujya muririmbye yararirimbye neza. Nawewe hari umuntu aba yaracinyijwe aha na hariya mugu no musi ariho ari muzima. Hariho umuntu yapfutanijwe uno munsi usanga ariho ahagaze ari muzima kandi agenda yemwe. Ikibabaje ntiwibuka ko Imana ariyo yaguciriye inzira ikagukura muri burya bugaragwa ikakujabutsa. Hari ukunda kuvuga ati hari igihe uca wita ko ari wewe fura y'umugisha ukaba n'umuhererezi. Wapi? Suka kunda kuvuga ati wapi? Tuhange amaso Imana ijuru, dushire ivyizero ku Mana. Je umwanya bampaye urenga ku munota umwe ariko ndakano bandanya. Rero iri jambo ryo muri Yeremiya igice ca 29:11 ni jambo ry'Imana ry'umwizero. Turigire nkuko nababwiye icivugo ku buzima bwacu bwa kazoza duhereye uyu munsi gushika tuvuye mu mubiri canke sagarutse. Ntiturifate ry'umwaka uza gusa oya, ni jambo ry'ihumure ko Imana idufitiye imigambi y'amahoro y'ivyizigiro. Hariho umuririmbyi yavuze ati Imana idufitiye byinshi mu biganza vyayo. Imana idufitiye byinshi koko. Mbere yaciye ayishira mu karirimbo kavuga kati je sanzwe ndi umuririmbyi kuva nkiri umwana nakuriye muri Sunday school, nico gituma nkunda kuririmba. Kavuga ngo afitiye byinshi. Irebe FM, iradiyo yacu. Irebe FM, umunezero wacu. Irebe FM, Irebe FM, megahits 91.4.